Маи 18 рзы адунеи аҿы иазгәарҭоит амузеиқәа жәларбжьаратәи рымшныҳәа. 2014 шықәса раахыс ари акциа рҽаладырхәуеит Аԥснытәи амузеиқәагьы. Иаашаанӡа амузеиқәа русзуҩцәа ирыдыркылоит, рызҵаарақәа рҭакқәа ҟарҵоит ауааԥсыра. Иахьатәи амш, маи 18 аҽны, адунеи аҿы амузеиқәа ирымшны иазгәаҭоуп. Аԥхьа усҟан ҳааилацәажәан егьин, 14 шықәса азыҳәаны, 2014 шықәса азыҳәаны еиҿаҳкааит абри амузеи аҵх ҳа ҳмузеи аҿы. Уи нас зегьы ихазынаны ишыҟалаз атәы сызшәаҳәом, аха иҳалшоз ҟаҳҵеит, уи ашьҭахьы амузеиқәа ҳадгылеит, ҳаидгылеит, ҳажәҩахыр еибыҭаны, уи аахысы еицаҳҵауеит, уи амҩа ҳақәуп. Ас еиԥш акциақәа реиҿкаара аҭахуп рҳәоит амузеи аусзуҩцәа. Дара иалдыршоит адыррақәа реизырҳара, иацхраауеит аҿар радыԥхьалареи амузеиқәа азҿлымҳара рыҭареи. Ҳәарада, уажәтәи амҽхакқәа аибашьра ҟалаанӡатәиқәа иреиԥшӡам, аха аҳәынҭқарратә музеи ахь лассы-ласс имҩахыҵуеит ашкол хәыҷқәа, иаауеит аиҳабыратә абиԥара иаҵанакуагьы, иара убасгьы аԥхын аамҭазы хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа. Сынтәатәи акциа амҽхак еиҳа имаҷхоит, ҳасаб рзухоит акоронавирус чымазара иахҟьаны ауааԥсыра ирылаҳәо аԥкрақәа. Ишыжәбо еиԥш, аамҭа хьанҭак ҳҭагылоуп. Уи адунеи аҿы еицҳазеиԥшу чымазара бааԥсык ҳалаҽны иҟоуп, уи аганахьала, хымԥада, ҳауаажәлар хьшьатәуп, хымԥада, ас иҭәны, еилажьны, еилаҵәаҵәаны иҳадаҳкыло егьуа ус еиԥш иҟаҳҵом, аха егьа уҳәаргьы, ак ҟамҵаӡакәангьы, ас еиԥш иҟоу аныҳәа ҳаҩыжьда ҳанца, ииашам ҳәа иҳаԥхьаӡеит, уи ҳаиҳабыра аҟынтәигьы иалацәажәахьеит амузеиқәа, ҳҩызцәа, ҳколлегацәа, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа ргәы иҭоуп. Ааигәа нас, маи 10 азыҳәаны акциа ҟаҳҵеит ҳа ҳмузеи аҿы, иааиуаз зегьы амалаҳәа иҩнаҳҵауа, амалаҳәа иҳадкыланы, идырбаны амузеи аҽны шәҩыла иаауаз зегьы-зегьы амалаҳәа иҳадаҳкылеит. Амузеи дууп, нас, еихыгатәуп, еиуеиԥшым азалқәахь еихыгатәуп. Иаҳҳәап, абни, уи аҽны, иахьа аҽны еиҿаҳкаауа ацәыргақәҵақәа ҩба аҿы, уи ауаа рацәаханы ианаҳбалак, иҟалап, еихаҳшап ҳәа, еицхаҳтәуа иҟаҳҵар ауеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи иахыҵуеит 100 шықәса еиҳаны, иара аартын маи 17, 1917 шықәса рзы. Араҟа еизгоуп Аԥсны жәлар рҭоурых зегьы. Ҳәарада, уи аинтерес аҵоуп. Ажәытәра зда ацԥашә аларсу аԥсуаа рҭоурых блала ианубалак, уаршанхоит, уагәыланахалоит. Иуеилныркаауеит дара рыбзазашьа, рыхныҟәгашьа, рнапы злакыз, рҵас, рқьабз. Ашәышықәса аҩныҵҟа амузеи аҽарҭбаацыԥхьаӡа аҽаԥсахуан иара аилазаашьагьы. 80-тәи ашықәс ҟалаанӡа иаартын аекспозициақәа хәба. Урҭ аԥсабаратә, археологиатә, аҭоурыхтә, иара убасгьы асовет амчра аамҭақәа аазырԥшуази аетнографиатәи аҟәшақәа ракәын. Ҳаамҭазы аус руеит аԥсабаратә, аетнографиатә, археологиатә, аҭоурыхтә ҟәшақәа. Урҭ рҿы ицәыргақәҵоу раасҭа аҵәахырҭаҿы ишьҭоу еиҳагьы еиҳауп. Иҿыцқәоу аҟәшақәа рахь иаҵанакуеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьратәы зҳәо аекспозициагьы. Амузеи аиҳабы Аркади Ҷапуа иажәақәа рыла, еизго аматериал зегь уахәаԥшуазар, хаз-хаз игоу амузеиқәа ԥшьба злоу-хыш ыҟоуп. Амузеи аҭааҩцәа афонд еиднакыло рҟынтә 5% заҵәык роуп ирбарц ирылшо. Амузеиқәа рымш азы ҷыдала еиҿкаан аинтерес зҵоу аекспозициа ҿыцқәа ҩба. Аетнологиа азал аҿы експозициа аамҭалатәи даҿуп Инга Шамԥҳа, уа иҟалҵоит. Аԥсуа милаҭтә рҳәагақәа еиуеиԥшқәоума, еизакны уи афонд аҿы иҳамазы зегьы абас ихәыцганы аҽны иҟалҵап ҳәа, иахьатәи аҽны, нас уи еиҭаҳәаны, уи ҵаҵӷәыс иамоу, уи шыҟалаз, ианынтәи, иахьынтәи аауа иҟоу аԥшаахқәа сҳәауеит, аха аԥшаахқәами, нас, 19-тәи шәышықәса азыҳәан иҟаҵақәоу ыҟоуп, анапҟаҵамҭа дуқәа иҟарҵақәаз ыҟоуп, 20-тәи шәышықәса азыҳәан ҳаамҭазтәиқәагьы акы-ҩбакы аҳамҭақәа ҳазҭақәоу ыҟоуп, еиуеиԥшқәам азыҳәаны, убыс еиԥш иҟоуп акы. Аҩбатәи археологиа аҟәша Диана Ахба, уи, нас лгәыԥ, уи нас аӡәы иӡбахә анысҳәа, уи иахьӡузеи, нас лҩызцәа налыдкыланы, Ааигәа имҩаԥысит, иҳаҩсит ани апандемиа анаҟаз, иаҳа иӷәӷәаны ианцауаз, Вадим Виктор-иԥа Бжаниа ииубилеи. 80 шықәса ихыҵит Вадим Бжаниа, ҳазегьы археологцәа иахьатәи ҳаамҭа азыҳәан иҟоу, ҳа ҳашықәс иаҵанакуа, ҳазегьы инханы иҟоугьы, иаҳцәыԥсхьоугьы зегьы Вадим иоуп ҳзааӡа. Азыҳәан маҷк иаагәыгәҭажьны иҳаманы, уаҩ игәы иаамыхәауа иазкны иҟаҳҵауеит ацәыргақәҵатә аамҭалатәи азал аҿы. Иахьа аҳәынҭқарратә музеи афондқәа рҿы еизгоуп Аԥсны мацара акәымкәа, Кавкази, Мысреи, Византиеи рҭоурыхтә-культуратә баҟақәа рфрагментқәа. Иуникалтәқәоу рахь иаҵанакуеит антикатәи аамҭа иатәу аматериалқәа, иара убасгьы бжьаратәла афбатәи ашәышықәсазы иҟаҵаз еиқәаҵәала ишәу амфара. Уи ибзиаӡаны еиқәханы иҟоуп. Иҟоуп Колхида аамҭа иатәу ацәаҩычагатә, анхамҩатә, аибашьыгатә маҭәахәқәагьы. Араҟа ицәыргақәҵоуп аџьази, абҩеи, амсеи, ахаҳәи ирылху амыругақәа. Амузеи ахырхарҭа хадақәа иреиуоуп археологиатә, акультуратә ҵакы змоу аматериалқәа рыԥшаареи, урҭ аус рыдулареи, есааира амузеи афонд ахарҭәаареи. Уаанӡеиԥш иахьагьы амузеи иагуп аекспонатқәа реиҭашьақәыргылара иазҟазоу, ҷыдала атәы зҵахьоу аспециалистцәа. Уи, ҳәарада, ауадаҩрақәа цәырнагоит. Абри иаақәгылоу, иаажәбо зегьы ииашаны анапҟаза инапы иҵхтәуп. Ҳара уажәы еиҳа ихадоу аԥшаахқәа иҳамақәоу зегьы-зегьы Аԥсны иҟазҵауа дҳамаӡам. Азыҳәаны ахә шәаны Урыстәылантә иҟаҵаны иааҳгоит. Уи ҳа ҳхаҭа ус еиԥш ҳа ҳтәы ауп, уи уажә Гәдоуҭатәи амузеи аҿы ус еиԥш аспециалистцәа ааганы ареставрациа иаҿын ааигәа, уигьы аҭагылазаашьа аҭахуп, уи данаауга, уи ихә шәатәуп, уи ихаҭа ианаало уаҩы дыԥшаатәуп, уи зегь ҟазҵоит ҳәа иалагогьы ззыҟамҵо иоуп азыҳәаны аӡәы специализациа ҳәа ауп, аӡәы анышәаԥшь-лых ҟаиҵар илшоит, аӡәы аиха-лых ҟаиҵар илшоит, аџьаз-лых ҟаиҵар, убыс еиԥш иоуп азыҳәаны имаҷымкәан аспециалистцәа аҭахуп. Ус ҳа ҳхаҭагьы, нас, иҳадаҳкылаз аӡәык-ҩыџьак амузеи аҿы иҳамақәоу, ус уажәшьҭа хәыҷы-хәыҷла акы ааҟаҳҵауа, зынӡакҵәҟьа ҳамаӡамкәан зегьыҵәҟьагьы ҳәа, ус исҳәеит ҳәа сиашахом, амала ихадоу анапҟазацәа бзиақәаҵәҟьа еиҵааӡаны иахьа иҳамоуп ҳәа ҳазҳәаӡом. 2010 шықәса рзы акыр ихәарҽхахьаз амузеи ахыбра аиҭашьақәыргылара иалагеит, араҟа шьаҭанкыла иԥсахын зегьы. Иахаргылан ахԥатәи аихагыла, аха убри аан иҳәатәуп уи архитектуратә хаҿра шеиҭакмыз, избан акәзар, ргылаҩцәа рҿаԥхьа дҵаны иқәгылан иара архитектуратә еилазаара аиқәырхара. Аҳәынҭқарратә музеи есааира ихаҭәаауа, аҿыцрақәа злазгало, аҭҵаарадырратә усура ахьеилашуа хыброуп. Аркади Џьапуа иажәақәа рыла, археологиатә експедициақәа раан ирыԥшаауа рнаҩсгьы иҟоуп ауааԥсыра рхала иаарго аматериалқәагьы. Ишҳадаҳкылац иҳадаҳкылоит аԥшаахқәа иаазгақәоу, иҟоуп гәыцхьала изымԥыхьашәан, ақыҭақәа аҟны иҟоума, ақалақь аҟынтә иоума, џьадсама, џьадаама, имԥыхьашәаны амузеи аҿы иаазгауа аԥшаахқәа ҳамоуп. Уи археологиа, уи ааигәа, анцәа иныҳәаша, Закан Нанба инапҟаҵамҭақәа ааганы амузеи ҳамҭас иеиҭеит, уи аетнографиатә маҭәарқәа ауп, егьи убыс еиԥш иаазгақәоу ауп, аха гәаҟрас иҟалаз аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәаны имаҷымкәаны аԥсымцқьарақәа ҟало иалагеит. Имаҷымкәаны Аԥсны ахи аҵыхәеи еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы ижны, иԥшааны, нас ма иҭыганы изҭиуа, мап анакәха, аӡәык-ҩыџьак ҳа ҳҿы иааиуагьы, уигьы ахәы рҭахны иҟоуп. Уи ианамуӡа, ма ҳа ҳҿы иааиуеит, нахь адәахьы имгоит ҳәа ианамуӡа уигьы. Аха, ииашаны, апроблема дуӡӡа ыҟоуп. Уи ҳа ҳҿы ахала акәӡам иахьоу, уи адунеи аҿы ауп, уи Урыстәылагьы ауп иӷәӷәаны. Аҳәынҭқарратә музеи ааигәа иаиуит ацәыӡ ду, илаамҭаӡамкәан лыԥсҭазаара далҵит, 40 шықәса инеиԥынкылан араҟа аус зухьаз амузеи аҵәахҩы хада Любовь Аҩӡба Ӡыба. Маҷкгьы ҳгәалаҟаӡамкәан ҳауп аколлектив аҿы, избан уиоуп, ацәыӡ ӷәӷәа ҳауит, ҳҩыза, 10 шықәсала амузеи аҿы аус ҳацызуаз Лиуба Хәыршьыҭ-иԥҳа Аҩӡба лыдунеи лыԥсахит, ииашаны ҳазегьы цәгьа ҳгәы иаланы, цәыӡӷәӷәаны иаҳныԥшуа, ҳхаҿсахьа ианыԥшуа, ҳахаҭа ианыԥшуа, иаҳныԥшуа ҳаҟоуп. Лыԥсаҭа бзиахааит Лиуба, иаша азыҳәаны, ҳмузеи аҿы малс иааҳамоу ихадоу амал, амалқәа аҟынтәи амал ихадоу зегьы уи ла лнапаҟны иҟан, ҵәахҩы еиҳабыс амузеи аҿы дыҟан, хымԥада ла лхаҭа улықәгәыӷуа, гәык-ԥсыкала иацылҵон, иаҳа еиӷьны ишԥаҟасҵауеи, амузеи аҿы иахәаша акы шԥаҟасҵауа ҳәа, ачыжь шаанӡа ҳааиаанӡа амузеи акәша-мыкәша ашәҭқәа еиҭаҳаны, ашәҭқәа аӡы ақәҭәаны иҟаҵаны, Чачба асахьаҭыхҩы дуӡӡа ибаҟа дықәланы иӡәӡәаны иҟаҵаны, леишәа лусымзгьы зегьы абас еиԥш иҟаҵаны, нас ашьжьымҭаны дааҳԥылауан. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ззымдыруа дарбану? Ара есымша иара иԥсы анҭаз еиԥш асасцәа рзы ашәқәа аартуп. Амузеи ахыбра аргылан 1912 шықәса рзы. Музеин аҭааҩцәа рзы иаартуижьҭеи 55 шықәса ҵуеит. Араҟа еизгоуп аԥсуа литература аҿиара иадҳәалоу аматериалқәа, амилаҭ поезиеи апрозеи рҟынтә иналукааша аԥҵамҭақәа. Дырмит Гәлиа иҩны амузеи есышықәса аҽаланархәуеит амузеиқәа рымш. Сынтәа аусмҩаԥгатә еиҿкаан амузеи аҩныҵҟа акәымкәа, уи ашҭаҿы. Акциа иахьӡырҵеит «Дырмит иашҭа». Иара алагеит асааҭ 18 рзы. Ахәылԥаз аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган ажәеинраалақәеи апародиақәеи рыԥхьара. Ҳара амузеи аҵх акциа, Жәларбжьаратәи амузеиқәа рымш иадҳәаланы, ушьҭа традициала имҩаԥаҳгоижьҭеи сынтәа фышықәсоуп. Ҵыԥхк ибжьаҳажьит, избан акәзар акарантин ыҟан, аха иара уажәгьы ишыжәдыруа еиԥш, аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ссирым, убри аҟнытә иҳаӡбеит иара ахаҭа мҩаԥаҳгарц, аха маҷк иҳаԥсахырц аҵакы. Уи иаанаго уиоуп, ҳара еснагь амузеи аҩныҵҟа, ахыбра аҩныҵҟа имҩаԥаҳгозҭгьы, сынтәа иара ахьӡгьы ҳаԥсахит, акциа имҩаԥаҳго, «Дырмит иашҭа» ахьӡаҳҵеит, избан акәзар иаҳҭахуп Дырмит иашҭа, нас ари иара иҩны, инапала иргылаз иҩноуп, ашҭагьы иара итәуп, убри аҟнытә Дырмит иашҭаҿы имҩаԥаҳгарц абри ахәылԥаз. Еснагь еиԥш нас ианымҩаԥаҳго араҟа хадара зуа, ԥыжәара зуа ажәоуп. Асахьаркыратә ажәа, ажәеинраалақәа, ажәабжьқәа, агәалашәарақәа, ааԥхьара раҳҭоит нас апоетцәа, ашәҟәыҩҩцәа, ҳара апоетцәа ҿарацәа «Ашацкыраз» ҳәа гәыԥ ыҟоуп, убарҭи ҳареи аиҩызара, нас аиҩызара, зегьы аиҩызара ҳабжьоуп, аха хаҭала, ҷыдала аиҩызара ҳабжьоуп, абраҟоуп раԥхьаӡа даргьы рӡыргара ахьымҩаԥыргаз, аҭоуба ахьыҟарҵаз, убри аҟынтә урҭ еснагь ҳара ҳахәылԥазқәа ирылахәуп. Светлана Қәырсаиа лажәақәа рыла, еиҳаракгьы азҿлымҳара амоуп асахьаркыратә ажәа. Акциа аԥшьгаҩцәа еиҿыркааит ацәыргақәҵа ҿыц, уи ианыԥшуеит амузеи аԥсҭазаара. Иара убасгьы ахәылԥаз аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган Аԥсны иазкны зномер ҭыҵыз Москватәи ажурнал аӡыргара. Иаҳҭахуп иара убасгьы ацәыргақәҵа ҿыц ҟаҳҵоит амузеи аԥсҭазаара ахьӡҵаны, убри амузеи аԥсҭазаарагьы абри афотоҭыхымҭақәа рҿы ирбар ҳҭахуп ауаа, избан акәзар, араҟа џьоук ус ргәы иаанагоит амузеи абри, нас, зыԥсы ҭам, еснагь иахьыҟоу иҟоу ҭыԥуп ҳәа. Ус акәӡам. Иахьатәи аамҭазы амузеи аԥсҭазаара еилашуеит аҩныҵҟа. Уи иаҳҳәап, адәахьы ирымбозаргьы, аҩныҵҟа ирбоит. Избан акәзар, ҳара сынтәа имҩаԥаҳамгакәа инхаз ыҟоуп, иашоуп, аусмҩаԥгатәқәа. Аха аҭҵаарадырратә усура, Дырмит Гәлиа иԥсҭазаара иадҳәало, иҭаацәа ирыдҳәало, ихшара ирыдҳәало аусумҭақәа рацәаны амҩаԥгара ҳаҿуп. Иахьа уажәгьы, нас уаҵәгьы, уи уаҵәашьҭахьгьы, хышықәса рышьҭахь, 150 шықәса ҵуеит иара диижьҭеи ҳара ҳарккаҩ ду, убри аҟнытә аҽазыҟаҵара уажәнатә ҳалагахьеит. Ауаа рацәа аҭааит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи. Уи аиҳабы, Аԥсны афырхаҵа Мзиа Беиа лажәақәа рыла, амузеи аусзуҩцәа заа рҽазыҟарҵоит ари амш. Дара рцәыргақәҵатә експозициақәа аекспонат ҿыцқәа аналаргало ыҟоуп, иҟалалоит зынӡа иҿыцу анеиқәдыршәоугьы. Шәахәаԥшырц. азҵаарақәа рыхьӡ имҩаԥызго, нас ари аамышьҭахь хыхь шәхаҳгалоит, ҵаҟа ишәҳарбоит ҳмузеи, шәныҩныс-ааҩнысуа, шәааихьазар ибзиоуп, шәмааицзар ижәбаша рацәоуп. Ԥызада изныҟәом ашәарахқәа, аԥсаатә ԥызада иԥырӡом, ахрақәагьы иргәылаҳәоит ахра, уахь рыҟаԥшьымқәа ауӡом. Сзықәшәаз гәаҭан, имҳәа Мырза, ҿыц даҳзылҳәа ҳаԥсараҟны. Анцәа дҳаиҭеит ҳара аԥыза, ҳҽахәаҳәарцаз инагӡаны. Мзиа-Беи иазгәалҭоит амузеиқәа рыҵх амҩаԥгара цхыраагӡа дуны ишылаԥхьаӡо, аҿар урҭ рҭааразы агәыбылра дыркра аус аҿы. Лара агәра лгоит акциа иҵегь аларҵәара шаиуа азы. Ишдыру еиԥш, амузеиқәа зегьы имҩаԥыргоит акциа, амузеиқәа рыҵх ҳәа захьӡу. Ари шьҭа фышықәса ҵуеит имҩаԥаҳгоижьҭеи, даара ҳгәацԥыҳәаны имҩаԥаҳгоит, избан акәзар, имҩахыҵуеит ауаа рацәаны. Ҳара зегь реиҳа иаҳҭаху ауаа анымҩахыҵуа ауп. Ҳара ҳусура убри, ауаа еимадазароуп, еидҳәалазароуп. Ҳмузеи аҿы аиҭакарақәа ҟалахьеит, изымбац рацәоуп. Иааиуазаалакгьы рыла зыдхалаша експозициақәа ыҟоуп. Уи адагьы иаартуп Владислав Григорьевич Арӡынба имшиа иазкны афотоцәыргақәҵа. Уи ҵыԥх иаартын, аха маҷк иԥсахны, ауаҩы игәы адԥымҵәало, адизаин маҷк иԥсахны иакьыны, даҽакала иҟаҵаны ҳауаажәлар ирыдаагаларц ҳҭахуп. Уи адагьы ҳара ҳмузеи аԥхьа игылоуп Владислав Арӡынба иреиҳаӡоу асовет ахантәаҩыс даныҟаз дзықәтәаз раԥхьатәи имашьынақәа ируаку акы. Иацы араҟа имҩаԥысуан уи урҭ имашьынақәа ирызкыз афильм. Убри инамаданы, насгьы иара арҭ амшқәа инарымаданы амашьына гылоуп. Амза 12 инаркны 15-нӡа афотоцәыргақәҵа иадҳәалоуп, аха амза, иахьатәи амш азыҳәан иара абри амузеиқәа аҵх инамаданы, аусмҩаԥгатә инамаданы араҟа игылоуп ари амашьына. Шәахәаԥшырц шәылшоит, шәымҩахыҵ ҳара ҳашҟа, издыруада, ижәымбац акы жәбаргьы, ижәбахьоу еиҭашәахәаԥшыргьы, бзиала шәаабеит. Аҵыхәтәантәи аҭааҩ иҟынӡа есышықәса аус ауеит, амузеиқәа рыҵх еснагь зҽалазырхәуа, ауааԥсыра рыбжьара зҿлымҳара бзиагьы змоу Омар Бегәа ихьӡ зху амузеигьы. Амузеиқәа зегь реиԥш араҟагьы ари аҵх амҩаԥгара акраамҭа рҽазыҟарҵон, ишьақәыргыланы аинтерес зҵаз апрограмма. Ҳәарада, аусмҩаԥгатә аиҿкаашьа ахатәы алагалақәа анаҭеит акоронавирус чымазара. Сынтәатәи акциа уаанӡатәиқәа реиԥш амҽхак ҭбаамзаргьы зегь акоуп, иалахәыз, хшыҩзышьҭра зырҭашаз рацәан. Аԥсны имаҷӡам амузеиқәа, дара аус руеит араионқәа зегьы рҟны. Ақыҭақәа рҿгьы иҟоуп ахаԥшьгаратә музеи маҷқәа. Амузеиқәа рҭаара изызҳауа аҿар рыԥсадгьыл агәыбылра дыркра иацхраауеит. Аҳәынҭқарраҿы иара азы амузеиқәа инарыгӡо ароль маҷӡам, урҭ рҟны еизгоуп аҭоурых амаӡақәа, дара рҟны лабҿаба иубоит ажәлар рфырхаҵара, рынхашьа, рынҵышьа, изнысыз аҭоурыхтә мҩа ихадароу аетапқәа. Иара убас иаарԥшуп аԥсабара абеиара.